nigo kurigirigwa n'ibigori byonsi chindagera nchire ao chindagera buna avocado, chindagera buna matoke, chinyanya, yani perishable things biri salika bwangu yatokana nga chindagera chakale wachigurira kolwe chiro kwaule chindagera chinyinge sana amatunda kwagurira mange sana ngochore kwaonia wana matunda aya yatokana nga airire ngakie nyinge kabisa matunda na bonya bangu sabuya matoka na bonya lendete buya kabisa lakini ile ngaki matoka alia matunda alia avocado alia asalika ngaye kwanya manya konya bogoria kwanya beka asali kwa retira maya kwanya burukani wana gokoneria customer kwanya bogoria kwanya beka na aliande ajabere kwa rusia maya ayande kwa rusia kwa bekerania akare kwa bekeraniri kwa moneria bona kawe kanyombo boli ngaki ndagira na rone ngiya nagura ochikubata litunda elisalegete ochikotaka goli litunda lilio olinya litiro lisibiri buya kabisa litunda lile ligundete bono gakiteriko chiaba boronge andre bakonyoranga labda nkonyo rugo sine chinsu chiri cheire ngaki entambe sana aja se chiro kunya kobeka mafuta ime mabinare kwa beka yande ime kwangya bono yatokananga kwa yairo lere kwa iro le chinsu chiria bakajekire ngaki bono chiasa lekire anda bono gokwira nyomba na bwete ngane ensura kinebwata rufu gete etariko gokia bono aye omonia kwaona ile customer yao matunda asarekire kwaona ile customer yao labda chinyanja asarekire kwaona ile customer yao avocado chasarekire barakonyara na wane avocado buna abande bakwana nga avocado ngoja chire chabeliwa cyatobabu wangu kare cyatobire bwango bono gokwira gosene echiro oibwete nge avocado yembuyere goika nyomba kwanyara avocado era machoka one mbwe iyo netabie iyo gose nare iyo teriko chajagoki asenge njonga aye kwaonirie okoire chibesa ori kwa gose kwaonire customer yao yagechiwe yachire aktiriko chajababuya ekegora ngo boli mugogotiga nga embwe iyo gose tabie iyo gose nare iyo ayoro chingambu yera asore lakini asabande teriko gokia ine gaki igombuya nandali asechireria yatura na asechiro bono yatokananga nobwate chi customer chiao ayebene chi customer chiao ayebene no chikonalete nane chikomanyete yatokananga chinga kichinde chi customer chiri chiachire onyorire nga labda chingini obwate chinyanya obwate ebyasi obwate na kelio konde labda obwate mpigimo gogeti gose mpigo bagogeti baro lense moga iganga oyonde more komo na obwate gose chinyanya gose chingeni chinsaga chingi yaigo ose labda natagete go change na ne menu ngatigantige chinsaga echi lero ngore go sineli nago yatukana ne chinsaga obwate kako genda ku chimwino kaiga otebanga kitiga ngore asenge njonga lero gakitiga nje menu ngabona kwa mako ga chikunga bono kwa ngure customer ndedio giria cha kase chiro ekyo ko ngure customer yane bono yatukana ndedio giri mwangere gwagerio gigali chiro mwangere goteberania mangana ateyo ngano inyorete na ndeli nkwa ngurete nyarebe nga bono stui nini egetanda kia ura skucha se kando na inche kia kwangere kongura chikasa machana pamto chiko tenga ya customer yangoria asenge jonga ya kwa bwate goseneli nagu lerega weta chenche menu anyero gosene chinsaga gosene ndrema gosene risosa nga bono kwage chiwe bono aye okonie chiro gosene bali mo okonie chiro bono nkyoko gachiriwa asenge jonga ki kenago tebinga igonta geterero chenche menu le tinganda chinsaga je kiara ndo jenga masabura ya nama yale wane mbwe iteriko chiabangiya komonta asukego cha soyo mino na yego kasenge jona ki nere tiga momenteni asenge jonga tabase ko chikogenda nga isabu na bomo okomonyora na ndiraisi na emambe chole te chingeni oni wane mbwe bune iteriko chiabangina asenge jonga okoteberani ko mogoteberani yaleta mangana mange ebitina biteyo embwe iteriko chiabangira kiara ngoboli ngaki ne gaki igombuya ose yatokana gachinga kichinde no bwate butchery yao okoni nyama yao buya kabisa aleso okoni nyama yao yatokana ngari tukondire labda umunyagitari ataitetia se ebucheri yo arole nyama yigo sembuyere egera abantu bakaraki bagore ubwate nyama gosina y'engombe y'embori nyama y'engondi nyama chinde ao none yenguruwe yatokana nga umunyagitari tara etororo iba gotebi abantu ngaki yaya chikasa machana umunyagitari tara eta esenginje nyama ye terapimwa ayabona buna baikaiga kwange akonia matumbo kwaonirio kusunso to kwaenanire amanyinga kwaenanire bono abantu bange yakora mwenda
kiana nyama liko nyatirapimwa kitambe nyama iria pimwe abantu bachiri nyagitari bono kara abantu bachiri nyagitari ikigo sogokora asenge jonga ebiashara biribi aho of course ne bijabire kake yatokana nga enyama iyo terapimwa gose nyama iya irige kegetambe sana ya sarekire bono yatokana nga aliesole buchari wachire kwabwatirwe biashara byasarekire wasalire rieta wasigwatugire customer abantu nyagitari bare wachakire bina binde imbwitire cyabangija ekekara nkobolinga ayokoni nyama ase buchari nyama terapimwa buna waikiga waiwoire kwangera kone ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto.